El grito del subastador rasgó el aire como un cuchillo oxidado. Última puja. Este muchacho fuerte para el campo. Solo 2000 euros. Mi corazón se detuvo en seco. Y antes de que pudiera pensarlo dos veces, empujé la puerta de la bodega clandestina en las afueras de Málaga. El polvo del camino aún pegado a mis botas. En ese instante, juré que si tenía que vender mi alma andaluza para salvarlo, lo haría. Porque sus ojos, esos ojos negros como el aceite de oliva de mi tierra, me miraban suplicantes. Y en ellos vi el fantasma de mi propia infancia rota. Me llamo Javier. Y en las colinas secas de Málaga, donde el sol quema la piel como un amante celoso, soy solo un vaquero que cuida rebaños ajenos. Pero esa noche de julio, con el calor sofocante pegándose a mi camisa empapada, todo cambió. Málaga. Mi Málaga eterna. Con sus playas de guijarros y sus fiestas de feria donde el vino tinto corre como sangre en las venas. Esconde secretos más oscuros que las cuevas de Nerja. Bajé de mi caballo. El viejo Rocinante que heredé de mi padre. Y me colé en esa subasta ilegal organizada por contrabandistas marroquíes que cruzan el estrecho como sombras. No era la primera vez que oía rumores, niños vendidos como ganado en las sombras de los olivares. Familias destrozadas por la pobreza que azota Andalucía como una maldición bíblica. Pero ver a ese chico, de no más de 10 años, encadenado a una viga con las muñecas en carne viva, me rompió algo dentro. Era flaco, con el pelo negro revuelto como las olas del Mediterráneo en tormenta. Y una mirada que gritaba silencio. ¿Quién da más? Vociferó el subastador. Un tipo con acento ceutí y ojos de rata. La sala apestaba a sudor. Tabaco rancio y desesperación, una docena de hombres. La mayoría jornaleros sin escrúpulos. Pujaban con billetes sucios. No lo pensé. Saqué el fajo de euros que guardaba para la próxima feria, el dinero de 3 meses ordeñando cabras en la finca de don Emilio, y grité, 3000. ¿Y si alguien puja más? Se las verá conmigo y con mi navaja. El silencio cayó como una losa. El subastador parpadeó. Los compradores murmuraron. Pero nadie se atrevió. En Málaga. Mi reputación como vaquero duro. El que doma potros salvajes con las manos desnudas. Pesa más que el oro. Lo desaté. Lo cargué en brazos como si fuera un cordero herido. Y salimos a la noche estrellada. Él no dijo nada. Solo se aferró a mi cuello. Temblando. ¿Tranquilo? ¿Chiquillo? Le susurré en andaluz puro. Ya estás a salvo. Soy Javier. Y esta tierra no deja que se lleven a los suyos. Lo llevé a mi cortijo. Una casita blanca enclavada en las sierras de Málaga. Rodeada de almendros que en primavera explotan en rosa como un sueño flamenco. El lugar era humilde, paredes encaladas. Un patio con macetas de geranios rojos. Y un corral donde Rocinante relinchaba bajito al verme llegar. Lo bañé con agua tibia del pozo. Le di sopa de ajo y pan crujiente con tomate frotado. Como hace mi abuela en sus cuentos. Se llamaba Mateo. Me dijo al fin. Con una voz ronca que parecía salida de un pozo seco. Gracias. Señor. Murmuró. Pero sus ojos decían más, miedo. Rabia. Un vacío que yo conocía bien. ¿De dónde vienes? ¿Mateo? Le pregunté mientras le vendaba las heridas con trapos limpios. Bajó la mirada. De un pueblo cerca de Granada. Mi madre. Ella se fue. Me vendieron para pagar deudas. Mentía. O al menos no decía toda la verdad, lo vi en cómo apretaba los labios.
Como si guardara un secreto más pesado que las cadenas que acababa de quitársele. Aquella noche no dormí. Me senté en el porche, fumando un cigarro puro de Antequera, mirando las luces de Málaga titilando a lo lejos como luciérnagas en celo. Ser gay en esta tierra de machos y toros no es fácil. Mi familia, devota a la Virgen de la Esperanza, me crió para ser hombre de campo, fuerte, callado, con el corazón enterrado bajo capas de tierra arcillosa. Pero desde que era un crío, robaba miradas a los mozos en la vendimia, sintiendo un fuego en el vientre que no se apagaba con vino ni con mujeres. Mi hermana mayor, Isabel, la única que lo sabía, me cubría siempre: Javi, el amor es amor, como el sol que calienta a todos por igual. Ella era mi escudo, mi confidente. Hasta que hace 5 años desapareció sin rastro, dejando solo una carta arrugada: cuida de ti, hermano. El mundo es cruel con los que amamos diferente. Desde entonces, vivo solo, con mis rebaños y mis recuerdos, evitando las miradas curiosas en el mercado de Atarazanas. Al amanecer, Mateo despertó gritando. Corrí a su lado. Lo abracé hasta que el llanto cesó. Era un sueño. Nada más, le dije. Pero en su frente sudada vi una marca, una cicatriz en forma de media luna, idéntica a la que mi hermana tenía desde niña, de una caída en los olivos. El corazón me dio un vuelco. ¿Quién te hizo eso, chaval?, pregunté. Pero él se cerró como una almeja. Pasamos los días siguientes en rutina, lo llevaba a cabalgar por las colinas. Le enseñaba a silbar a los perros pastores. Le contaba historias de bandoleros malagueños como el Tempranillo, que robaban a los ricos para dárselo a los pobres. Él reía, poco a poco, y yo sentía un lazo formándose, como raíces de olivo hundiéndose en la tierra seca. Pero el secreto de esa cicatriz me carcomía. Una tarde, mientras él jugaba con un palo tallado, saqué una foto vieja de Isabel de mi cajón. Mira. ¿La conoces? Sus ojos se abrieron como platos. Y huyó al corral, sollozando. Esa noche, el destino me trajo a Antonio. Él llegó al cortijo en su moto destartalada. Un mecánico de la ciudad con piel oliva y sonrisa que podía derretir el hielo de la Sierra Nevada. Lo había conocido años atrás en una noche de feria en la Alameda, cuando bailamos sevillanas bajo las luces, nuestras manos rozándose más de lo debido. Javier, el vaquero indomable, me dijo entonces, con voz ronca de ron con cola. Desde que Isabel desapareció, nos veíamos a escondidas, besos robados en las dunas de Pedregalejo. Noches en su taller oliendo aceite y pasión. Pero Antonio era casado, o eso decía, con una vida doble que lo partía en dos. Necesito tu ayuda, me gritó al bajar de la moto, con el pelo revuelto por el viento. Hay rumores en la ciudad, subastas de niños. Y creo que involucran a gente de por aquí. Lo miré, con Mateo durmiendo dentro. Y supe que el pasado nos alcanzaría como una riada en el Guadalhorce. Le conté todo: la subasta, el rescate, la cicatriz. Antonio palideció. Dios mío. Javi. Eso es tráfico humano. Si te pillan, te hunden. Se acercó, su mano en mi hombro. Y por un momento olvidé el mundo. Sus labios rozaron los míos, salados como el mar de Málaga. Y nos perdimos en un beso que sabía a promesas rotas. Pero cuando entramos, Mateo nos vio.
Sus ojos, esos ojos de mi hermana, se llenaron de confusión. ¿Es tú, amigo?, preguntó. Y Antonio se tensó, retirando la mano como si quemara. Solo un vecino. Chaval. Mintió. Y algo se rompió en mí. Otra mentira en esta tierra de pasiones ocultas. Los días se volvieron un torbellino. Antonio se instaló en el cortijo, fingiendo ayudar con los animales mientras investigaba en secreto. Descubrimos pistas: el subastador era parte de una red que explotaba a inmigrantes, vendiendo niños a fincas ilegales en las Alpujarras. Mateo empezó a hablar más: su madre lo había dejado con una tía en Granada. Pero ella murió en un accidente. Y los prestamistas lo reclamaron. Me dijo que volviera con mi tío en Málaga si algo pasaba. Sollozó una noche. ¿Tío? ¿Quién? No sé su nombre. Solo que era vaquero. Como tú. El aire se espesó. Busqué en mis recuerdos: Isabel había tenido un amorío con un jornalero antes de irse. Un tipo de las colinas que juró cuidarla. Y sí. La tensión creció como la marea en la Costa del Sol. Antonio y yo nos amábamos en las sombras, amaneceres enredados en sábanas de lino. Susurros de «te quiero» contra mi cuello mientras el sol teñía de oro los viñedos. Pero él guardaba secretos. Una noche. Lo pillé al teléfono: sí. Cariño. Estoy en un viaje de trabajo. Vuelvo pronto. Cariño. Mi sangre hirvió. ¿Quién es ella? ¿Antonio? ¿Otra mentira para tapar lo nuestro? Él se giró. Ojos húmedos. Es mi hermana. Javi. Vivo solo desde que mis padres murieron. Pero tengo miedo. Miedo de que este mundo nos destruya. Nos abrazamos. Pero la semilla de la duda ya estaba plantada. Entonces llegó el primer conflicto. Un emisario de la red apareció en el mercado de Málaga, un gitano con cicatrices y acento ronco. El chico es nuestro. Devuélvelo o te quemamos el cortijo. Amenazas veladas. Pero reales como el puñal en su bota. Mateo oyó y se encerró en el corral, negándose a comer. No quiero causar problemas. Lloró. Lo consolé con un abrazo paternal. Pero dentro bullía la rabia. Esa noche discutí con Antonio: debes irte. Esto es demasiado peligroso para ti. Él se plantó: no te dejo solo. ¿Ella? Por ti. Por él. ¿Pelearé? Sus palabras me derritieron. Y nos entregamos al amor con furia. Cuerpos chocando como olas contra los acantilados de Maro. Pero al alba, encontré una carta en su bolsillo, una dirección en Sevilla. Y un nombre: Isabel. Mi mundo se tambaleó. La carta ardía en mi mano como brasa de la chumbera. Querido Antonio. Si lees esto, significa que me he ido para siempre. Cuida de Mateo, es tu hijo. Nuestro secreto. No le digas a Javier. Por favor. Él ya carga demasiado. Las palabras bailaban ante mis ojos nublados por las lágrimas. ¿Hijo? ¿De Antonio y mi hermana? El cortijo, con sus paredes blancas manchadas por la lluvia de agosto, se cerraba sobre mí como una tumba. Málaga. Mi refugio de jazmines y guitarra flamenca. Ahora parecía una traición, el mar susurrando mentiras en la caleta. Las campanas de la catedral llamando a un juicio que no pedí. Corrí al corral, donde Antonio cepillaba a Rocinante, ajeno a la tormenta en mi alma. ¿Cuánto tiempo? ¿Cabrón?
Le espeté, blandiendo la carta como un torero su muleta. Él se volvió, pálido como la luna llena sobre la alcazaba. Javi, No es lo que piensas. ¿no? Mi hermana. ¿Tu hijo? ¿Me has mentido todo este tiempo? La voz se me quebró. Un sollozo andaluz crudo. De esos que duelen en el pecho como un quejido de cantejondo. Él cayó de rodillas en el barro, lágrimas surcando su rostro curtido. Isabel y yo. Nos conocimos en una vendimia en Ronda. Fue un amor fugaz. Prohibido. Ella estaba prometida. Yo era un don nadie. Mateo nació. Y ella me suplicó que lo protegiera. Pero la vergüenza nos separó. Cuando desapareció, pensé que lo había perdido todo. Mateo salió entonces, atraído por los gritos. Sus ojos grandes como aceitunas negras. ¿Qué pasa? ¿Javier? ¿Por qué gritas? Lo miré. Viendo ahora el parecido, la nariz recta de Antonio. La mandíbula firme de Isabel. Mi sobrino. Mi familia rota. Expuesta bajo el sol implacable de Andalucía. Nada. Chaval. Solo. Hombres discutiendo tonterías. Pero él no era tonto, retrocedió. Herido por el secreto que flotaba en el aire como humo de fogata. Esa revelación nos partió en tres. Antonio se quedó. Pero el aire entre nosotros se volvió veneno dulce, besos teñidos de culpa. Caricias que dolían como espinas de rosa de Damasco. Él juraba amor eterno, eres mi sol. Javi. Mi Málaga en la piel. Pero yo no podía borrar la imagen, él con Isabel. Riendo en alguna siesta de verano. Mientras yo pastoreaba solo mis demonios. La traición ardía. Un fuego gitano que no se apaga con agua. Y Mateo. El pobre chaval se cerraba más. Negándose a llamar a Antonio padre. Tú me salvaste. Me decía. Aferrándose a mi mano durante las cabalgatas por el caminito del rey. Donde el viento azota como un látigo. Tú eres mi familia. El conflicto escaló cuando la red contraatacó. Una noche de truenos. Con relámpagos iluminando la silueta de la Gibralfaro. Oí cascos en el camino. 3 hombres. Armados con escopetas de caza. Rodearon el cortijo. ¿El chico o tu vida? Vaquero. Rugió el líder. El mismo gitano del mercado. Antonio y yo nos parapetamos tras las paredes. Mateo temblando entre nosotros. No lo tendrán. Grité. Mi voz un eco de los bandoleros de antaño. Disparos rasgaron la noche, no letales. Solo para asustar. Y una bala rozó mi brazo. Un surco ardiente que manché con mi propia sangre andaluza. Antonio cargó como un toro. Derribando a uno con un puñetazo que crujió como olivas pisadas. Corre. Javi. Lleva a Mateo a la ciudad. Pero yo no huí. En la lucha, el gitano confesó, la mujer te lo dejó. Vaquero. Isabel. Nos debía plata por esconder al crío. Lo vendimos para saldar cuentas. Isabel. Mi hermana. Envuelta en deudas y secretos hasta el cuello. ¿Por qué no me buscó? La rabia me cegó, golpeé al gitano hasta que Antonio me apartó. Basta. Amor. Lo tenemos. Atamos a los asaltantes y llamamos a la Guardia Civil desde el teléfono fijo. El único lazo con el mundo exterior en mi aislamiento. Cuando llegaron. Con sus uniformes impecables y acento castellano.
El cortijo se convirtió en escena de crimen, sangre en el patio. Confesiones balbuceadas. Mateo vio todo. Y en sus ojos vi el trauma grabándose como vino en barricas de roble. Al día siguiente. En el hospital de Málaga. Con el brazo vendado y el corazón en jirones. Antonio y yo nos enfrentamos de nuevo. Debiste decírmelo. Le dije. Mirando el mar desde la ventana. Olas rompiendo como mis ilusiones. Isabel me hizo jurar silencio. Pensaba que tú. Que no lo entenderías. Siendo como somos. ¿Gay? ¿Eso es excusa para traicionar a tu sangre? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Saladas como las anchoas de mi tierra. Él se arrodilló junto a la cama. Tomando mi mano. Te amo. Javier. Más que a nada. Mateo es nuestro ahora. Los tres. Déjame redimirme. Lo miré. Y en su vulnerabilidad vi al hombre que me había salvado de la soledad. No una vez. Sino 1000. Pero el entendimiento no vino fácil. Pasamos semanas en una danza tensa, mañanas de silencio en el desayuno de churros y café con leche. Tardes de risas forzadas cabalgando por las playas de Benalmádena. Mateo florecía. Aprendiendo a tocar la guitarra con dedos torpes. Cantando saetas que me erizaban la piel. Eres mi tío. ¿Verdad? Me preguntó una noche bajo las estrellas de agosto. El cielo un manto de terciopelo negro. Asentí. Ahogando el nudo en la garganta. Sí. Chaval. Y Antonio es tu padre. Somos familia. Aunque el diablo nos haya puesto pruebas. La profundidad psicológica de aquellos días me hundió en abismos. Soñaba con Isabel, su risa en las ferias de agosto. Bailando con volantes rojos. Pero ahora con ojos acusadores. ¿Por qué no confiaste en mí? ¿Hermana? Despertaba sudando. Buscando consuelo en los brazos de Antonio. Pero el amor se sentía frágil. Como cristal de la Manises. Él. A su vez. Confesaba terrores, temo perderte. Javi. Ser gay en esta tierra es caminar sobre brasas, ser padre. ¿Peor? Hablábamos hasta el alba. Desnudos de cuerpo y alma. Tejiendo hilos de perdón con palabras crudas. Andaluzas. Llenas de ole y ay. Dios. Entonces. El giro inesperado, una carta llegó al cortijo. Postmarcada en Sevilla. Querido hermano. Si Mateo está contigo. Gracias. No morí, me escondí de las deudas. De la vergüenza de mi amor prohibido con Antonio. Estoy viva. En un convento en las colinas. Vení. Perdonadme. Mi mundo estalló en caos. ¿Viva? Escondida como una monja. ¿Dejando a su hijo a la deriva? La furia me consumió, corrí a la playa de la Malagueta. Gritando al mar. Olas lamiendo mis pies como lenguas de traición. Antonio me siguió. Suplicando, vamos juntos. Ciérralo todo. Pero el dolor era un toro enfurecido. Y yo. Un torero herido. El viaje a Sevilla fue un calvario de curvas y silencios. El ave devorando kilómetros de olivar y sierra como si quisiera borrar nuestro pasado. Mateo iba entre nosotros. Apretujado en el asiento. Su cabeza en mi regazo. Durmiendo con la inocencia de quien no sabe que el destino es un gitano tramposo. Antonio conducía, no. El tren lo hacía. Pero sus manos en el volante imaginario temblaban. Javi. Prométeme que no la mataré con palabras. Murmuró.
Y yo, con el brazo aún dolorido, solo asentí. Málaga se alejaba por la ventanilla, su catedral menguando como un sueño febril. Y yo me preguntaba si volvería entero. Llegamos al convento de las Carmelitas Descalzas en las afueras de Sevilla. Un edificio de piedra dorada por el sol trianero, rodeado de naranjos que perfumaban el aire de azahar amargo. La Madre Superiora, una mujer de ojos como pozos de aceite, nos guió por claustros silenciosos donde monjas rezaban en murmullos, sus hábitos negros como noches sin estrellas. Isabel ha sufrido mucho, nos dijo. El amor la quebró. Las deudas la ahogaron. Aquí encontró paz. ¿Paz? La palabra me quemaba la lengua. ¿Paz dejando a un hijo en subasta? La vi en un jardín interior, arrodillada ante un rosal espinoso, su hábito ocultando la mujer que recordaba, curvas de bailaora. Risa contagiosa. Al oír nuestros pasos, se volvió. Sus ojos, idénticos a los de Mateo, se llenaron de lágrimas. ¿Javi? Mi hermano. Corrió a abrazarme. Pero yo me quedé rígido. Una estatua de sal. 5 años. Isabel. 5 años pensando que estabas muerta. Podrida en alguna zanja. Mi voz era un trueno sevillano. Cruda. Sin filtros. Ella cayó de rodillas, sollozando. Perdóname. Amé a Antonio. Pero el escándalo. Nuestra familia, tan devota, me repudió. Huyó conmigo. Pero él volvió por cobardía. Dejé a Mateo con una tía, pensando que estaría seguro. Las deudas de mi padre, nuestro padre, me persiguieron como demonios. Antonio se acercó, pálido, y la abrazó con ternura culpable. Isabel. Yo fallé. Fui un crío asustado. Mateo, al verla, se lanzó a sus brazos. Mamá. El reencuentro fue un torbellino de llantos y besos. Pero yo ardía por dentro. ¿Cómo podía perdonar? Esta mujer, mi sangre, había tejido una red de mentiras que casi cuesta la vida de su hijo, de mi sobrino. Fuiste egoísta. Le espeté. Mientras caminábamos por el Guadalquivir al atardecer, el río dorado reflejando puentes de hierro como venas expuestas. Podrías haberme buscado. Yo, que siempre te cubrí. Que mentí por ti cuando padre sospechaba de mis amigos. Ella lloró, sabía lo tuyo. Javi. Por eso no quise mancharte más. Ser gay en Andalucía es ya una cruz, agregar un sobrino bastardo. La conversación se volvió un duelo de almas, confesiones arrancadas como espinas. Isabel reveló todo, el amor con Antonio. Apasionado como un fandango. Pero ahogado por la homofobia de su prometido, un terrateniente de Córdoba que la golpeaba. Huyó. Y yo me quedé con Mateo, trabajando en viñedos hasta que la sequía nos rompió. Las deudas la llevaron a pedir prestado a la red. Y cuando no pudo pagar, vendieron al niño. Pensé que en el convento espiaría. Antonio, a su lado, confesó su pánico. Te amé a ti, Javi. Pero el miedo a ser padre me paralizó. Por eso mentí sobre una esposa. La traición se multiplicaba. Capas de cebolla que pelábamos con manos temblorosas, dejando carne viva. Regresamos a Málaga transformados. Pero el lazo familiar era un hilo flojo. Instalamos a Isabel en el cortijo, contra mi voluntad inicial. Y el hogar se llenó de voces, risas de Mateo aprendiendo a cocinar gazpacho con su madre.
Discusiones acaloradas entre Antonio y ella sobre el pasado. Yo me refugiaba en el campo, galopando por las dehesas de Antequera. El viento azotando mi sombrero como un látigo de remordimientos. El amor con Antonio se volvió un campo minado, noches de pasión donde susurraba, perdóname, contra mi piel. Pero mañanas de dudas. Cuando veía en Mateo el rostro de Isabel. ¿Puedes amarme sabiendo que la amé a ella primero? Me preguntó una noche, bajo la luna llena que bañaba los azulejos del patio. El amor no es un pozo seco, Antonio. Pero duele como el infierno. El clímax estalló en la feria de Málaga. Esa orgía de luces y vino donde la ciudad se desata en alegría fingida. Habíamos decidido ir todos, familia unida. Fachadas de normalidad. Bailamos sardanas en el Real. Mateo riendo en mis hombros. Isabel con un vestido floreado que ocultaba su hábito roto. Pero en un callejón oscuro, cerca de las casetas de la tribuna, el pasado nos emboscó. El líder de la red. Liberado bajo fianza, corrupción andaluza. Ese mal endémico. Nos esperaba con 2 matones. La monja nos debe aún. Y el vaquero gay. Un escándalo perfecto para callaros. El insulto me encendió, maricón de mierda. Gruñí, lanzándome como un toro de Miura. Puñetazos volaron. El olor a fritura de churros mezclado con sudor y rabia. Antonio protegió a Isabel y Mateo. Pero un navajazo le rozó el costado. Sangre tiñendo su camisa blanca. Caí al suelo. El mundo girando en rojo y negro. Pero entonces oí un grito, Isabel. Blandiendo una botella rota como arma de bailaora furiosa. Tocad a mi familia y os mato. Golpeó al líder. ¿Y en el caos? La guardia, alertada por transeúntes, irrumpió. Fue un final caótico, arrestos. Flashes de cámaras. Titulares en el sur, vaquero héroe salva a familia en feria de Málaga. Pero el verdadero clímax fue interno, mientras yacía en el suelo. Antonio acunándome. Vi en sus ojos el perdón que necesitaba dar. Te quiero. Javi. A ti. Solo a ti. Y en ese momento, con sirenas aullando como llantos de flamenco. Lo creí. La recuperación fue un bálsamo lento. En el Hospital Cruz Roja, rodeados de geranios en macetas y el rumor del tráfico en la Alameda, tejimos los hilos sueltos. Isabel decidió quedarse en Málaga, trabajando en una cooperativa de mujeres viudas, redimiendo su culpa con manos callosas. Gracias por salvar a Mateo. Hermano. Eres más fuerte que yo. La abracé por fin. Lágrimas mezclándose con el olor a desinfectante. Antonio renunció a sus mentiras, seré padre abierto. Y amante tuyo sin sombras. Mateo. El puente entre todos. Nos unía con su inocencia, somos como los 3 mosqueteros. ¿No? Uno para todos. Los meses siguientes fueron un renacer andaluz. Lento como el aceite filtrándose en prensas de madera. Pero profundo. El cortijo. Antes un refugio solitario. Bullía de vida, el aroma de paella cocinándose en la paellera de Isabel. Las carcajadas de Mateo persiguiendo gallinas en el corral. Y las noches de Antonio y yo. Entrelazados en la hamaca del porche. Contando estrellas como promesas. Málaga nos acogió de nuevo, caminatas por el monte Gibralfaro. Donde el viento susurra secretos del Alander. Y tardes en la playa de Pedregalejo. Comiendo espetos de sardinas mientras el sol se hunde en el estrecho como un amante exhausto. Pero la profundidad psicológica no se evaporaba, las cicatrices, la mía en el brazo. La de Antonio en el costado, eran recordatorios de decisiones difíciles.
Una de ellas me carcomía, el secreto de mi orientación. Con Isabel de vuelta. El peso familiar regresaba. Padre vendría del más allá a azotarte con su cinturón. Bromeaba ella una noche. Pero sus ojos decían verdad. En Andalucía. El honor machista es un yugo, toros. Flamenco. Hombres que no lloran ni aman a otros hombres. Había vivido oculto. Besando a Antonio en sótanos de tabernas. Pero ahora. Con Mateo creciendo. ¿Podía seguir? Háblale al chaval. Me urgió Antonio. Mientras ordeñábamos cabras al alba. Sus manos rozando las mías en un roce eléctrico. El amor enseña. Javi. No lo escondas como yo hice. La conversación con Mateo llegó en una siesta calurosa. Sentados bajo un algarrobo centenario. Su sombra moteada como un mantón de Manila. Chaval. Hay algo que debes saber de mí. Él levantó la vista. Con una aceituna en la boca. ¿Eres mi tío de verdad? Y Antonio. Asentí. El corazón latiendo como un tambor de bulería. Sí. Y algo más. Amo a los hombres. Como amo a tu padre. Como amé a mi hermana. Pero diferente. Silencio. Esperé el rechazo. El maricón que había oído en tabernas. Pero él sonrió, lo sé. Te vi besar a Antonio. Es bonito. ¿Como las películas? Lágrimas traidoras rodaron, lo abracé. Su cabecita contra mi pecho. Gracias. Mateo. Eres más valiente que yo. Ese perdón infantil allanó el camino. Pero el mundo exterior no era tan indulgente. Rumores corrían por Málaga como vino en la vendimia, el vaquero gay y su familia bastarda. Don Emilio. Mi patrón. Me despidió con una palmada condescendiente, buen trabajador. Pero esto. En mi finca. No. La pobreza asomó. Un lobo en la puerta. Pero Antonio. Con su taller en la Trinidad. Asumió el peso, trabajaremos juntos. Tú con los caballos. Yo con las motos. Isabel abrió una tiendita de artesanías en el centro. Vendiendo mantones bordados con historias de mujeres rotas y renacidas. Éramos un trío improbable, es monja. Mecánico arrepentido. Vaquero queer. Criando a un niño que era puente de sangre y secretos. El segundo conflicto surgió de la nada. Como una tormenta en el Mediterráneo. Una carta anónima llegó, fotos granuladas de Antonio con Isabel en ronda. Y una amenaza, revela tu pecado, o publicamos la verdad sobre el niño. ¿Chantaje? El veneno de los cobardes. Sospeché del gitano liberado. Pero era peor, un primo lejano de Isabel. Celoso de la herencia de padre. Queriendo hundirnos por deshonra. La ira me consumió, noches en vela. Fumando en el tejado. Mirando las luces de la Costa del Sol como faros falsos. No cedas. Suplicó Antonio. Pero el miedo a perder a Mateo, a que lo arrancaran de nuevo, me paralizaba. La decisión difícil cayó en la feria de San Juan. Con hogueras crepitando en las playas y el olor a pólvora de cohetes. Reuní a la familia en el cortijo, basta de sombras. Mañana. Al periódico. Contaremos todo, el rescate. Los secretos. Nuestro amor. Isabel palideció, me matarán las lenguas. Javi. Antonio apretó mi mano, juntos. Publicamos la historia en Diario Sur, el vaquero que salvó a su sobrino, una familia queer contra el odio. El escándalo estalló, insultos en las calles. Pero también abrazos de extraños en el mercado.
Una gitana gritando olé por el valor. El primo se retractó, avergonzado por la luz pública. En esa catarsis, el amor se profundizó. Antonio y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta en el Ayuntamiento de Málaga, con Mateo como testigo y Isabel llorando de alegría. Eres mi vaquero eterno, me juró él, bajo el arco de la catedral, besándome sin miedo. La noche de bodas fue un ritual, vino de Málaga, guitarra flamenca, cuerpos fusionándose como arcilla en el torno. Pero el clímax final, el que me dejó sin aliento, fue el regreso de los fantasmas. Una noche de invierno, con la lluvia azotando los tejados como lágrimas de la Virgen. Isabel colapsó en la cocina. Cáncer, diagnosticaron en el hospital. Avanzado, implacable como la miseria rural. Lo supe en el convento, confesó. Su mano en la mía. Por eso volví, para verte una última vez. Para que Mateo tuviera familia. El mundo se derrumbó de nuevo. Días de quimioterapia en Virgen de la Victoria. Noches de velas en el cortijo rezando a la esperanza. Mateo se endureció. Pero su amor por la madre era un escudo, la salvaremos. Tío. La muerte llegó suave, como una brisa de levante. En primavera cuando los almendros florecían. Isabel se fue en paz, susurrando, cuidad del amor. Como yo no supe. El funeral en la parroquia de Santiago fue un río de gente, vecinos, gitanos. Hasta don Emilio con la cabeza gacha. Enterramos sus cenizas bajo el algarrobo, donde todo se había dicho. El duelo nos unió como raíces entrelazadas en suelo pedregoso. Málaga, con su sol que cura heridas, nos mecía en rutinas de supervivencia, mañanas de café solo en la Plaza de la Constitución. Tardes de Mateo en la escuela pública, aprendiendo historia andaluza con acento malagueño. Antonio y yo nos convertimos en padres plenos, yo enseñándole a domar potros, él a arreglar bicis oxidadas. Papá Javi. ¿Por qué la gente nos mira raro?, preguntó Mateo una vez. En el mercadillo de Welling, donde vendedores chismosos susurraban. Porque temen lo que no entienden. Chaval. Como el mar antes de la calma. Él asintió, sabio más allá de sus 11 años. Y me abrazó fuerte. La vida no era idílica, la homofobia acechaba como sombras en las callejuelas de la judería. Una vez, en una taberna de la Merced, un borracho nos escupió, maricones criando a un crío. Deshonra. Antonio se tensó. Pero yo, con la lección de Isabel en el alma, respondí, el honor es amar sin miedo. Amigo, prueba alguna vez. Reí. Y la tensión se disipó en carcajadas generales, el humor andaluz. Bálsamo universal. Pero en privado. El peso psicológico persistía, noches donde Antonio despertaba sudando. Soñando con la subasta, yo. Con la cicatriz de Mateo como recordatorio de fragilidad. Decidimos canalizarlo, fundamos una asociación. Olivos Libres. Para ayudar a niños en riesgo en Andalucía. Reuniones en el Cortijo. Con vino y jamón de Trevélez. Atrayendo a activistas queer de Sevilla y Granada. Vuestra historia inspira. Decían. Y nosotros. Humildes vaqueros. Sentíamos el orgullo hinchar el pecho como un globo aerostático en la romería del Rocío. Mateo se involucró, dibujando carteles con niños libres bajo olivos. Su arte crudo como un grabado de Picasso malagueño. El año culminó en un alto trono emocional, el juicio contra la red de tráfico. En la audiencia de Málaga. Con togas negras y flashes cegadores.
Testificamos. Yo subí al estrado. El corazón galopando como Rocinante desbocado, salvamos a un niño porque en esta tierra la familia no se vende como ganado. Amor es resistencia. El gitano. Encadenado. Bajó la mirada, la jueza. Una mujer de ojos fieros. Sentenció décadas. Mateo. En la galería. Aplaudió. Y Antonio me besó allí mismo. Ante el mundo, un beso que gritaba victoria. Pero el verdadero cierre fue personal. En las ruinas de la Alcazaba una noche de San Juan. Subimos con antorchas. El niño entre nosotros. Y quemamos reliquias del pasado, la carta de Isabel. Fotos borrosas. Miedos escritos en papel. Las llamas danzaron. Liberando humo perfumado. Y juramos, por Isabel. Por el amor que vence traiciones. Mateo. Creciendo. Nos miró, somos fuertes. ¿Verdad? Como el Guadalmedina en crecida. Respondí. Hoy. 2 años después. El cortijo florece. Antonio y yo. Grisáceos en las sienes pero jóvenes en el alma. Cabalgamos con Mateo por las sierras. Enseñándole que el amor es un río, a veces turbio de secretos. Siempre vital. Málaga nos ha marcado, con sus playas de guijarros que hieren los pies. Pero curan el espíritu. Ser gay. Padre. Hermano en esta tierra de pasiones es un acto de fe. Y en cada amanecer. Con el sol besando los olivos. Siento a Isabel susurrar, lo hiciste bien. ¿Javi? El vaquero salvó a un niño. Sí. Pero fuimos salvados todos, por el coraje. El perdón. El amor que no conoce subastas. Fin.